Harus mandi kembang kayaknya Daniel Holgado. Dia mengalami kesialan paling menyakitkan di Moto2 Le Mans 2026. Awal balapan dia alami high side yang mengerikan. Fisik Holgado terkuras. Namun adanya crash Navarro yang mengharuskan red flag, Holgado bisa ikut restart demi poin berharga. Tim Holgado kena sial. Karena terburu-buru, mereka lupa memasang spatbor depan. Kesalahan sepele yang berakibat fatal. Holgado berhasil finish ke-11 dengan sisa tenaga yang ada. Tapi senyumnya hilang seketika saat pengawas balapan mengeluarkan surat diskualifikasi langgar aturan FIM. Spatbor depan adalah bagian aero wajib yang nggak boleh dilepas. Holgado harus kehilangan semua poinnya hanya karena kelalaian mekanik.